Hai, ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa mo ia Garo Teer Boss channel-ona sakantikon rimchaksoa. Ian da·alni date baita ong·ahana, da·alde 4 ja 7 ong·ahane, ripengrang, 4 ja 7 ong·ejok, salde Mongolbar sal mo. Da·ode ong·aha, ia Mongolbar salona ba 14 tarikona maiko ra·bara uko nina skangba mai dakana, mijalde 13 tarik mo, 13 tariko maiko kal·a, uko da·o nirangchengna mo, 13 tarikni kal·anggimin nambalrangko nirangchengna da·ode mo. 14-niko dakna skangba mai dakana, 13 tariko kal·gipa nambalrangko nirangchengna, 13 ja 7 mo. Meghalaya maiko kal·achim. Meghalaya first round 03 kal·jok, aroba second round maiko kal·ana, 51 kal·ahane, ripengrang, 51 kal·aha mo. 51 kal·aha. Da·ode house aro ending-ara anga maiko on·achimna, mijalni bako house aro ending dongaha. 9 aro 8-ko on·a, aro ia chira 3 aro 5-ko on·a ne, ripengrang, 5-ko on·a mo. Meghalaya first round ong·aha 03 mo, 03 de ian 100% success ong·a. Maina mijalni bako anga 03-ko normal number-o sal double play on·a ne, ripengrang mo. Normal number-o sal double play on·a, iade ian 100% success ong·a ne, ripengrang, 100% ia first round success ong·a mo. Second round 51. Ia angni ending on·gipa house katpajok mo, ripengrang, house katpajok. Ia angni house aro ending on·gipaniko kal·a mo. Da·ode first round 3 ending, second round 5 house ne, ripengrang. Na·simang jerangan angni video-ko nie ra·a mijalde, jeko anga hit ka·na on·a, na·simang jerangan nieming ra·a, 100% man·gen mo. Ra·gijade man·joa, ukode aganatna man·ja mo. 100% man·gen mo. Da·ode ong·aha ian Meghalayako mesokatjok, da·ode Assamara maiko kal·a, Assamko niangskana mo. Assamara maiko kal·achimna. Assam ba KP mo. KP maiko kal·achim. Da·o niangskagen. KP de first round ong·aha, 78 kal·aha ne, ripengrang, 78 aro second round 52 kal·aha mo, 52. Ian da·si agana gita house aro ending maiko on·atachim, mijalni bako 9 aro 8-ko on·a mo. 9 aro 8-ko on·a, ia chira 3 aro 5-ko on·a mo. Ia angni 5 on·gipa house katpara ia chiban mo. Assamban na·simang jerangan house kal·a uasan man·aigen mo house. Aro ia chi 8 house on·gipa ending katpaska mo. Ia kaine, ripengrang. Ia first aro second dongde donga, indiba wengwat chuat dake kal·jok mo. Wengwat chuat dake kal·jok. Na·simang jerangan ultang bultang dake isape ra·gipasan mijalni bakode man·gen mo, ripengrang. Assam de mo. Jerangan Assam kal·a, Assam kal·bo, jerangan Meghalaya kal·a, Meghalaya kal·aibo mo. Indiba jerangan Assam kal·a uarangba kal·china gipasa kal·gipade kal·aibo ingipao aganataia mo. Da·ode ong·aha. Ian Meghalaya aro Assamko mesokatjok, da·ode mai dakana, 14 tarikni ra·bagipako niangskana mo. Da·alni date ong·aha 14 ja 7 mo, 14 ja 7. Da·alna house aro ending aro maiko ra·bachim, uko nirangskana mo. Da·alna ra·baenggipade 6 aro 7 ne, ripengrang, 6 aro 7, ia chira 4 aro 3 ne, ripengrang, 4 aro 3 mo. Iako 6776 aroba 4334 aroba 4664, 3773 dake tarie kal·na man·gen mo. Aro iako tarie kal·engon na·simangni jumang aro idea-ming meligipakoba seming hit ka·e kal·bo mo, hit ka·e kal·bo. Da·alni main important de mo, important house aro ending de mai ong·engana, da·alni main important de 6 aro 7 ne, ripengrang. 1 value-ko kal·genchim ong·ode 1, value-ko kal·genchim ong·ode 2 ia ne, ripengrang mo. 6-ni value de 1, 7-ni value de 2 ia ne, ripengrang. Basakobade value-ko kal·e kata, uni giminsa value-koba na·simangna agane on·atenga mo. 6-ko aim ka·ode 1-ko ra·chapna nanga, 7-ko aim ka·ode 2 ra·chapna nanga ne, ripengrang. Ian value mo. Da·ode normal number-de. Iarang mo, da·al ra·baenggipade. Ia mingchata a·bare, ia mingchata a·bagipanira me·rong pakalgiparang aro badirangna. Ia mo, 07, 74, aroba ia 75 ne, ripengrang mo. 75 aro 81 ne, ripengrang ia. Ia mingchata a·bagipani angni sal double gijakoba na·simangni jumang aro idea-ra bade melia, meligipakoba seming na·simang hit ka·e kal·aibo ne, ripengrang, meligipakoba seming na·simang passe hit ka·e kal·aibo mo. Ia normal number-oni me·nongbatgipade 07, 75, 81 aroba 74 mo, 74 ne, ripengrang. Da·ode hit number. Ia mo, mingchat ra·bare, ia mingchatoni angni nikanio, angni idea-ko mesokatna, 63 mo, 63, 05, aroba mai ong·ena, 98 ong·e ne, ripengrang mo, 98 ong·e, iarang. Na·simangni jumang aro idea-ra bade ong·gen, na·simangba comment-o aganakbo mo. Angni ra·baming melema meleja. Ba na·simangni idea-koba kal·aibo, nimangmangeba mo. Meliako rakkalbo, melegijaode na·simangni sikaro namnikasa ne, ripengrang, ia. Da·ode, direct. Direct number-de, da·alnade 81 mo, 81, 05, 08, aroba 33 ne, ripengrang mo. Iarang ong·a. Ia. 81, 05, 08, 33 mo. Iarang ong·a. Ian kal·ode kal·a direct, kal·jaoba ianiko up down kal·gen ripeng ne. Unigimin na·simang video-kode a·bachengoni bon·aona name niesa. Niani ja·mano meliama meleja select ka·bo. Melegipako kal·bo, melegijakode na·simangni kusi, na·simangni sika aro na·simangni namnikasa ne, ripengrang. De, ripengrang, iarangsan da·alna baba video-de, unigimin na·simang video-ko namnikode like ka·bo, share ka·bo, ba na·a subscribe ka·kujaenggenchim ong·ode, subscribe-ba ka·e donangbo mo. De, video-ko chakchike nisoanina, nisoenggipa sakantikon mitelan baksa, sakantinan bye bye mo. Sakantinan bye bye.